Sì, ci hai giù trai no, non lo do vai, e dal lontro vai giù, va no no, non lo fai prima dai, vai giù no dai si metto via un pieghe, almeno si casca, ti vedo eh? vai, vai eh? è questo, ti ho fatto? e vai giù, crimpio Non si può fare che mi fa una scaglia? Dai, ti va giù, manco lo senti No, si, va a giù Non ti puoi quando stai lì Per giù per terra non vai Oh, non è fatta te, eh Ma cazzo no Le mie robe di piscina Non è per amare Troppo indietro Mi pare molto bello Ah Ah Ah